Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Kris, nga iti agdama kat adda ijay Indonesia. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani Virginia Basingan, Pretty Mary Palatao, Princess Joy. Makablaawan ni katugangak ani mamang Femeline kan anak ko ada AJ kan JR from Nuvelin Taberna. Salcedo kan Bukat family ijay Nara, San Manuel, Pangasinan. Kan friends ko dito'y Kuwait from Marisa Salcedo. Shout out kada Mother Liway kan Father Francis Agurin iti Dagupan Tabok Kalinga, kan kids ko ada Angelo, Queenie, Princess, kan Francine Odlus from Marilu Odlus. Inang sali kan Tatang Tambong dita Salinas Bambang Nueva Vizcaya from Rubin Dulay. Anak ko ada Rhea Joy iti Macau, Sydney, Erwin, EJ kan Apok ada Kane, Ayana, Zane, Clinton kan Amira ti Macau from Erwin Cacho. Shout out kanikabsat ko ani Jerickson Banhan iti Bagabag Nueva Vizcaya from Ruby Rose. Happy 56th birthday kani kagawad Melinda Muñoz Samonte ti Quezon, Isabela. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Kris. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Kris nga iti agdama kat adda iti pagilian nga Indonesia. May saak a manager ti restaurant ditoy manang. Ubingak paylaeng na isama kon nga agdengeg iti drama nang runa idadaak paylaeng dita Pilipinas. Kat kasta unay aragsak ko idinabirukak ti YouTube channel yo. Panagriknak ngamin kat kasladdaak dita Pilipinas tunggal makangegak iti drama a maipatpatangatang. Naawis matiriknak amang ipadrama iti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Grace, anak, apay amay maymayang ka, itay pay apalpaliiwan ka, anak ko. Malaglagip ko lang ni Lena, nanang. Ti kayan ayat mo. Le, saan aya asimang patanagga po iji Manila idi na minsan nga aldaw? Wan, nanang, nagkita kami. Matlagayam, anak ko. Nagkita kayo matgayam. Gamapay apang panunutom manen ako nam. Kinapudno na, nanang. Kayat ko kumangagsimpa kamin. Iso nga inawis ko ni Lena ngagkalay sa kami. Ay, di na saya at anak ko. Nabayag kayo mutan nga agayan ayat ko ni Lena. Siguro panawon mutan tapno agsimpa kayon. Dahita nga ro ti pampanunutag, nanang. No, anya ti desisyon ni Lena. Di na pa'y ngamin inyetnag no anya ti sungbat na. Ay, katurayom anak ko. Sigurado akmat nga ay ayatan na ka ni Lena. Iso anam na maam nga umanugot iti sigasing mo. At ang amin amak ko, nanang. Oray amok nga ay ayatan nak ni Lena. Amang ano saan pa ang nakasagana ang makikalay sa kanyak? Di ka agdanag, anak ko. Normal lang ti panagbuteng kan panagdwa-dwa iti kasta kadakkel a desisyon. Akas iti panakikalay sa. Agam di na kayat asawan. Adi na kaayayatan ni Lena. Kat amok apang panunutan na anaimbag no anya ti sungbat na iti insingasing mo. Wan, nanang. Amok nga'y ayatan nak ni Lena. Ngam, jak maliklikan tagdanag. Kaya't ko lang ti makasigurado nga agpada kami na nakasagana nga agsimpa. Ay, kasta talaga anak ko. Di pa nakiasawa kat saan basta-basta a desisyon. Iso arumbang lang agpada kayo ang nakasaganan para iti day taabanag. Iso nga agtalak ka ni Lena, anak ko. Agyaman ak, nanang. At dangamin na talaga ti panagdanag ko. Ngam suportarak ni Lena, itanyaman niya agbalin na desisyon na. Tinapatag, naragsak ni Lena, oray saan na pabor para kanyak tagbalin na desisyon na.
Kasta talaga no ay ayatem. Masapol ang nakasagana ka, anyaman ti agbalin a desisyon na. Agtalek ka laeng iti panagayat yo iti tunggal maysa, anak ko. Agyaman na kiti balakad yun, nanang. Bayak pa'y lang arod ang makapagpanunot ni Lena. Tapno saan niya agbiddo, titanyaman niya agbalin at desisyon na. Apay nga taadi pa imawag ni Lena. Kunana kanyak nga iso ti umawag. Apaman ang nakapagdesisyonan iti singasing ko kankwana. Ay, dahil iti rigat na kit. Tadayo kami ngamin iti tunggal maysa. Nga mamuk ngay ayatan nak ni Lena. Iso nga umanugot lakit ni Deja iti singasing ko. Talaga kayat kung nagsimpa kami, tapno makaawi din iti lugar mi. Kaasimat ngagmaymay sa iti Manila. At damat namin dito iti trabaho. Tinasayaat. Siya kung umawag kan kwa na. Talaga ngamin na magagaran ako na makaam mo noon niya tagbalin a desisyon na. Ay nasaya at tasimbangput ka, anak ko. Ala, agpulis kan, tamangantan. Nanang, nakasarita ko ni Lena. Inawaga kita ilaang. Gapotadyak mo't din mauray ti awag na. Imbaga na ka din, noan niya ti desisyon na, anak ko. Wan, nanang. Saan ka no pa nakasagana makikalay sa kanyak? Anya? Ay, ang mga no talaga adi na pa'y kayat ti makikalay sa. Agam di na kayat asawan, adi na kan kayat. Ang mga no adu pa'y ti kayat na atunuyan, sakbay nga agsimpa kayo, anak ko. Nagsaya at kat kumano kastang agpaiso ti rason na, nanang. Gamadapay na ununag ka makagapo. Ha? Anya da ita, anak ko? Nanang, di na ka nun ay ayatan ni Lena. Anya? Wan, nanang. Nabayag ka nun na kaya't na nga ibaga kanyak, tita. Ngam saan laang makasapol iti nasaya tagundaway. Agam, nabayag kayo na, anak ko. Ay, kasladyak mamati iti ibagbagam. Agpaiso ti imbagak, nanang. Ada ka nun sa baling ay ayatan ni Lena. Katrabahuan na ka nun di Manila. Nagsakit na ito na amwak, nanang. Ay, anak ko. Kalpasan tinaunday a panawan nga impahi ko amin na pamatagkan ko, ana. Kastilang ti supat na kanyak. Nagbitalinipat na ti amin na sakripisyo para kan ko, ana. Ala, di kan agladingit, anak ko. Agkararag ka iti Diyos, kat dawatem atarabayan na ka iti pagdaldalanam ita. Nanang, kaya't ko ti makalipat iti napasamak kada kami kan ni Lena. Iso na panunot ko tagabrod. Ha? Agabrod ka ko nam, anak. Sigurado ka ka iti dayta. Wan, nanang. Ada ka trabaho akadwak nga agaplay ama pa ni Macau. Anya nga iti trabaho mi jay, anak ko. Agtrabaho kami ti may sa restaurant di nanang. Di kay agdanag. Tanasingput ka no takin ko iti restaurant na pagtrabahuan mi. Ken kabagyan na ti mangimatmaton. Ala, no day ti desisyon mo, anak ko. Di kalapdan. Ay sapay la ko mga ruda at makarecover ka dagos. Panawon tap na ramidak day tananang. Diyak kahit ti maipagod iti napalabas. Ado pa iti arapaap ko para iti bagik, kan para kada kayo. Katnam na maamaragpat ko dayta, babaan iti panagsalukag ko. Bendisyonan na ka ti Diyos. Di ka agliway ako mararag, anak ko. Tapno ka na yun nakaatarabayan. Sa di numan a lugar ti pakadanunam. Diyak maawatan man ng Emmy. Takalpasan tinaunday a panawen ti ayan ayat mi kan ni Lena. Kala at latan akas jay tinapasamak. Insinanak ni Lena, gaputasaan kanon anaragsak iti relasyon mi. Inaramid kan inted kumat amin kan kuana. Gamawan matlaeng tinagmamaayan na.
Gapo iti sobra a sakit a nariknak. Nagdesisyonak a nagabroad manang. Tapno maaddaan iti baro a biag kan agtrabaho para iti bagik kan iti pamilyak. Ijay Macau tinapanak manang. Kat waiter iti may sa restaurant tinagbalin at trabahok. Dito'y matla a restaurant a naamamok ni Michelle. May sa Pinoy akas kanyak. Waitress matla ang iti restaurant a pagtrab-trabahwak. Siyak gayam ni Chris. Si ka ni Michelle, saan ka di? Wen, si kagayam ti kabarbaro akadwami dito restaurant. Naimbaglangan ta adu tayo gayam a Pinoy at trabahador dito a restaurant. Wen, adu tayo. Adu tayo pa'y kuma. No saan ang nag-resign dagiti daddo mga empleyado. Ah? Ni, apa yan nag-resign da? Kunak namayat ti palakad da dito eh. Nasingpot ti akin kukwa. Nga manipod idi nasukatan ti sigod a manager. Si mabalin ti amin. Nauyom ti Pinoy a manager tayo. Nang runa kadagiti kadaraan na. Kasta ka di? Sapay ko mga ron tagbalin na saya ti pa nagtrabaho ko dito eh. Basta agan nagkakankwana. Basit la akam mali. Agong at adagos. Kakaasi ti pamayan na kadagiti padatang agtrab-trabaho dito eh. Kasta gayam. Agyaman na kiti patigmaan mo, Michelle. Sige, agdalos kayo. Dalasan niyo. When, sir? Sige, kabarbaro ka lang dito yung pasla sadot ka. Ni, saan, sir? Kalkalpas milangay dalimanag dagiti daddo maawara. Agin inanaakla ang basit. Di ko namkitli, sadot ka. Ha? Saan, sir? Talaga nga inyi na naklabiit. Masapul at tumulong kayong agdalos. Kaya nag-estimar ka dagiti wara. Taon ti janitor dito'y. Agtitinulong kayo iti trabaho dito'y. Sir? Saan ka na sumungbat pa eh? Sige din, agdalos kayo. Sige, Michelle, ano tararamidam? Kalkalpas ti shift ko, sir. Kaya't gaputan alpas ti shift mo, saan ka na tumulong dito? Ado pa iti marami da trabaho, saan lang at ikina-waitress mo ti rumbang nga into naram. Kaya't mo tayo pulong ka ni boss. Ha? Apay ko mga ipulong, dak, sir. Awan mo ti madingar aramidak. Naginanaak labiit, takalkalpas ti shift ko. Sumungbat ka pa ilaan. Anay ko, sir. Padasam ti sumungbat manan, na nakarkaron ton ti aramidak kan ka. Anay ko. Nagsakit ti tinungpa na pingping ko. Michelle, okay ka kadilang? Nakitak tinaramid na kan ka. Okay laang. Sigurado ka? Napigsa ti panang tong panakan ka. Nasakit. Ngam kabailak nga ibturan. Aglablabulsan da dya tao. Iti ka nito nga ulitin na pa iti kasing inaramid na. Jack lakid din palabsan pa'y. Ha? Anya ti aramidam, Chris? Masapol nga agtignay tayon. Naulitin na pa iti kasing inaramid na. Ngamin, saan nga umno ti kasjay nga aramidan na? Michelle, apay nagsangsangit ka. Anya tinapasamak. Nagungat manan kanyak ni sir. Adda ka no nagreklamo a customer. Asaan anadalos ti baso nga inusarda. Ha? Ngam siniguradok na ijay anadalos. Ta siya ka mismo tinangala ijay kitchen. Apay nga rin nagsangsangit ka. Kuna nga min ni sir akisayan na kano di sweldo kita abulan. Anya? Sana mabalin ti kastang aramidan na. Masapo lang makasaritak takin kuko iti dito a restaurant. Tapno maamuan na tar aramidan ni sir.
Ha? Pangaasim, Chris, saanan? Ang mga numaawan ng tayo pa iti trabaho. Nga maglablabusan ni sir. Jakon maibturan ti makit-kita nga aramidan na kadagiti trabahador ditoy. Masapul nga agpulon. Abusado ti manager mi a Pinoy iti restaurant a pagtrab-trabahwak manang Emmy. Kanayon na pasakitan dagiti empleyado ng runa ni Michelle. Pinadas ko nga rod a kinasarita ti akin ko iti restaurant. Ket kaasi ti Diyos, nasingpet daytoy ken naawatan na ti sitwasyon mi. Kinapudno na nabayag kanon a palpaliiwon na ti manager mi. Ket maminsan pay nga daaramidan na kadagiti empleyado. Ikatan na kanon iti restaurant. Agingga iti maysa nga aldaw. Nakabuong kamanen! Anay ko, sir. Diyak matinggagara. Anyasan! Di kan tumot nga minagananad! Sorry, sir. Sorry tarupa! Stop this right now. Ma'am, I didn't know you are here. Is this how you treat my workers? Do you think hurting people is how you lead them? I've been hearing reports from workers how you treat them. And because of that, you are fired. What? Did you not hear what I said? I said you are fired. Get out of my restaurant now. Mom. Let me handle this, Michelle. Ma'am, please, no. I have nowhere to go. You've been treating my people wrongly for too long. Now, get out! How's everybody now, Chris? They are okay, ma'am. They are very happy now because they are now treated well. Very good. I am a busy person, Chris, because I have many business to look up to. So I decided to make you as the new manager. What, ma'am? You are a good man. So from now on, you are the new manager of my restaurant. Really, ma'am? Oh, thank you so much, ma'am. I promise to treat my coworkers well. Very good, Chris. I expect a lot from you. Ha? Agpaiso, Chris? Si Kantibaro ang manager tayo? Juan Michelle, isaanam na ma'am amanipod ita. Agbalinin ang naurnos dito a restaurant. Gapot awanin tagabuso. Ken, awanin timang pasakit pa ikan ka. Agyaman na, Chris. Agbalinan ang natalina ay ti kapanunutak dito restaurant. Gaputaawanan ti manager amang pasakit kanyak. Juan Michelle, awanin ti rumbang nga pagnanagam, ta siya akong ti manager. Agyaman na, Chris. Michelle, medyo naunday mo na panawon ti panagkaduata dito restaurant. Diyak mo no madmadlaw mo na idumduma pan nakilangan ko kan ka. Ha? Chris? Nabayagan nga na isang sangay na marikriknak para kan ka. Ngam diyak mo, no at damatrik ng para kanyak. Ay-ayatan ka, Michelle. Chris? Ngam di ka apurang namang sumbat kanyak. Kinapudno na. Damo pa'y lapan nakakita kan ka. Nadlaw kon anasaya at kaatao. Impakitam ti panangisakit mo kanyak. Iso amanipod idi awanan ti mang paspasakit pa'y kanyak. Gapo ka dagita asaguday mo. Nariknak nga agayatak matan kan ka, Chris. Ha? Agpaiso, Michelle? Oh, agyamanak, pinaragsak na kiti day tangay bagam. Chris? Kat manipod ita, ikarik, kanayon ka na protektaran kan taripatwen.
Gapot ay ayaten ka unay-unay, Michelle. Kalpasan tinabayag a panawan, apanang paspasakit ti manager mi kadagiti empleyado iti restaurant, nang runa ka ni Michelle. Naggibos matlaang ti amin, idi nagipulungak iti makinko ka iti restaurant manang Emmy. Kalpasan a maikat ti sigud a manager, siyakmet ti simukat iti napanawan na a pwesto na. Si papanakelak amang ibaga ababaan iti tulong matlaang dagiti padak a Pilipino, nagbalin a naurnos ti taray ti trabaho ijay. Kalpasan ti kontratak ijay manang, pinadas ko ti nag-apply iti sabali a pagilyan. Iso nga ita, ket addaak ditoy Indonesia. Nagpropose akmeten ka ni Michelle, ket kalpasan ti may sa atawan, agawid kami nga agpadpada dita Pilipinas, tapno dita kami nga agkalaysa, kadwami dagiti pamilyami. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Chris. Chris, pagayam ko, agyamanak iti panangitalat mo iti padas mo iti programa tayo. Nagmayat amaamuan akalpasan dagiti rigat a nagdalanam iti sigod a relasyon mo ken iti trabahom, naragpat mo watlaang tiginawa ken ragsak akal kalikagumam. Impakitam kada kami nga anyaman arigat a pagdalanam, adala ta agururay a baro nga agsapa, amang ipaay iti baro a biag. Namnamaek nga adupay ti sumangbay a parabor para ken ka pagayam ko, agsipod tanasayaat ka a tao. Alakastan, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi, tagiti naglabas asam kan panubo, liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugo, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Sharon at taga La Union, ngam iti agdama, kat adda ijay Dubai. Ngam sakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Shout out iti Garcia family di Taaritaw ken Kasat Nueva Vizcaya, kastamat ti Rumbua family di Dupax Nueva Vizcaya from Cheng ti Hong Kong. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alea Fay Galapaon, kan lakay ko ani Joselito di Tajadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Lamberto Pasion Jr. ni Leslie May kan Anaya Faith Andres, kan Noli Andres iti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Kids ko ada Mark Angelo, Queenie, Princess kan Francine Odlus from Marilu Odlus. Shout out pa iti Domingo family, especially nilakay ko kan anak ko, kastamatan ti Valdez family, especially ni Tatay Villamor Valdez iti Santiago Isabela from Layamera Valdez. Lakay ko ani Roberto Ariota dita Hawaii from Aubrey Ariota. Makablaawan pa ni Emma kan Narciso Valdez, kastamat ni Mamak Abalen kan Mamak Ising from Michelle Ann Valdez. Taberna kan Aquino family, dito'y Santa Teresita, Cagayan, from Nuvelin, Taberna.
Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Sharon. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat kadagiti nasingad amang tartarabay iti channel yo. Ilingad naklaangan itinagan a Sharon, adaan asawa kan anak. Nasapaak anak asawa manang, iso ajak nakaturpos, kastamot ti asawak ani Jake. Aklunak manang, man nakibarkada ni Jake, ngam immanugutak anak ikalay sa kankwana, agsipod ta agdadagsanak idin. Ninamnamak nga agbalbaliw ni Jake, iti kanito a maipas ngay ko ti anak mi, ngam nagbidutak Manang Emmy. Sa nino ti ayan ni Jake Sharon, agpatulong ako maamang dalo si Jake kulungan ti babaw. Nasapa mo tarim mortatang, adda kano pagnada kadagiti gagayem na. Hanya, naladaw lang arod na naghawid idirabe, ita nasapa man arimwarain. Ore ko man no agtrab-trabaho, ngam saan man. Diyak mo ano niya ter aramidon na tatang, tanutob ngarek, aga pa kami met. Ay una yun da dya tao. Si kalang arodan ta agtrab-trabaho, ngam dya pala agbalbalyo dong matar aramidan na. Imbes ko mga iso ti agawir iti anak yaw. Kanayon mo't abagaak ngagsapol iti trabaho na tatang, ngam masadot mo't. Kayat na mo't ti sumursurot kadagiti barkada na. Ay na, talaga saan nga agbaliw da dya tao. At dalang arodan putot na nga man nakibarkada pailaan. Barang makaamiris tumot laang tatang. Numuna kat dumakdakkelan ti gastos ti anak mi. Kastamot akanayaw ti ikarkararag mi ken ni nanang yo balasang kao. Asapay la kuma tagbaliw mutlaeng ni Jake. Sa dino man tinagapwamon, birbirukan na kaitay ni tatang. Adda na panan mi ni atong. Agpatulong kumakano ni tatang amang dalos iti kulungan ti baboy. Ngam di nakamot na danon di ti balay. Imbaga ka na sapa ka arimwar. Anya? Agdalong sa itikulungan ti babaw. Anya mo ni tatang. Kabailan na mga aramidan day jay. Apay, di ka mabain kada tatang. Isuda ti makakaado amang tultulong kadata. Gaputa saan mo't nga umdas ti masusweldo kiti pagtrab-trabahwak. Di kamot nga minagsapol iti trabahom. Apay ayaan masikuran ka nga awan ti trabaho. Katumultulong akmat di ti balay na awan papanak. Saan nga umdas day jay, Jake? Dumakdakkel ti gastos ti anak ta. Ado dagiti kasapulan na iti pagadalan. Kanayon ka di adatatang latan ti mangtod iti kasapulan ti apuko da? Katapo ko damot, di tulungan da. Ada ka di parikot iti dayta. Nakababainan kadakwada kini nanang. Awan lakit isuda ti pagtarayak no da pagkasapulan tayo. No di ka mabain ka dagiti naganak mo. Siyak, lumlum na dakon iti bain kadakwada. Isong agbaliw ka kumamot ten Jake. Pangaasim. Anak, umay kan tamangantan. Rabiin, adapay klase minton bigat. Awan pa imot ni tatang, nanang. Ay na anak ko, no urayan pala ni tatang mo, mapuyatan kan. Sigurado arabiin to no sumangpet. Napanan ni tatang. Di mon saludsudan. Di ka kadipay naruwam. Kanayon mo takas ti aramid ti amam saan ka di? Wan nga rod, nanang. Mapantayo ko mamot ti Jay Mall. Ha? Dagiti friends ko. Kanayon da Jay Mall. Shucks, saan? Di ka agdanag anak ko. Inton addan na wadwad akwarta tayo. Kanayon da kanto nga ipasyar ijay mall. Kaano, nanang? Mabiitan anak ko. Di ka agdanag. Jake, ada ko maisingasing ko kan ka. Anya day jay. Uray ta saan kamot ngagtrab-trabaho. Ken, ada kamot amang bantay ka ni Gigi. Kayat ko kumati agabron. Agabroad ka? Sigurado ka iti dayta ngay bagbagam? Wen Jake,
Tapno makatulong akmat kada tatang. Kan tapno sumaya at mat ati panagbiag tayo. Anya kumangit agbalin na trabaho mi di abroad. Ado kano ti mabalin a pag-applyan ijay Dubai kung natigayam ko. Ada ijay ti pamilya ti kabsat na. Iso akayat na mo ti mapan ijay. Kasta ka day. Wan Jake, imbagak nga interesado akmat. Iso nga agkuyog kami kanon amapan. Kada kang kadayta, ano kayat mo? Ngam kasanon ngayon nadapagnak. Asino nga itimang bantay ka ni JJ? No sagpaminsan laeng, mabalin magsiguro nga ibatim kada nanang ni Gigi. Ngam pangaasim ko ta saan mo asansanan, ta nakababain kadakwada. Ikarim kanyak, adi mo baybay anti anak ta. Kasaritak matlaang datatang kan nanang, maipapan iti daytoy apanggap ko. Narigat ti adda kabibiyag mi manang, gaputa siya klaeng ti agtrab-trabaho. Jakmat mapilit ti asawak, tamang namnama akanayon iti tulong, dagiti katugangak. Masansan ngamin nga isuda ti pagdawatan na iti tulong, tunggal adda pagkasapulan mi. Kat saan mat a makapagkadkad, dagiti nakaikamangak. Gapu nga rod iti nalabas abain ko kadagiti nakaikamangak, ingkadeng ko ti agtrabaho iti balasiw taaw. Nagpakadaak iti asawak, kat saan mat a nagkadkad. Kastamot ten, a kinasaritak, dagiti nakaikamangak. Nanang, tatang, agpakadaak kumakada kayo. Day, sa dinul ti papanam siya raw. Ewan nga agpaiso, anak ko. Kayat ko kumatimapan agtrabaho iti balasiw taaw, nanang. Tapno makatulong akmat kada kayo. Nang rona katawan mo trabaho ni Jake. Nakababain nga minan atong palbiag ada kayo ti pagdawdawatan mi iti tulong. Imbes kumaada kami ti tumultulong kada kayo. Ay na, di mo pampanunutan day ta, balasang kao. Da kami kit ti mabain gapo iti kastye nga ugali ni Jake nga anak may. Ay, wan nga road siya ron, anak. Di na kapay matulungan, mat. Jay aramid na idibaraw. Aramid na agpapanita nga dan pamilyana. Nga rod Jakon pilitan no di na kaya ti agtrabaho, nanang. Siya kon ti mga ramid iti pagrebengan na. Iti kasta, maiyaon ko mo ti pamilya mo iti rigat. Kan tapno makatulong akmat akada kayo. Sharon, balasang kao. Di na kami pampanunutan. Ti anak mo, ti panunutan. Kat pasensya amat kuman ni Jake. Ay, irresponsable nga ama ti pamilya. Awan serbin ako Ibilin ko kumakada kayo ti apo ko yo. Amangan nga minumabaybayan ni Jake. Ay, di ka agdanag. Da kami ti makaambo iti apo ko may. Kat sapay la kumaa, ta agbaliw mo tin ni Jake, nang runa no awan kanton anam namaan na. Sapay ko matatang. Sapay ko ma. Jake, inton umay alawas ang ti flight ko. Di mo ko malipatan dagiti bilin ko kan ka, ha? Di ka kadagdanag. Siyak ti makamo ka ni Gigi. Jack baybayan ta anak ta. Ijam ko man ti barkada, Jake. Agnakam kamot ko man. Un ka di. Salwadak ti pagrigata mi di abroad. Amok nga do tarapap mo para iti pamilyata. Agpaisot ako nam. Kang runaan ti maadaan ta iti bukod ta balay. Jay ditan mang namnamapay kada tatang ken nanang. Mapasamak to amin data Sharon. Basta siyak, Jack to baybayan ta anak ta. Ikarikken ka dayta. Nanang, ibatik man pa'y lakada kayo ni Gigi, tadalabit papanak. Papanamanan ay anak ko. Ang mga nutila man maturturong yun kadagiti barkadam. Saan nanang, adala bit papanan mi ka ni pariton nyo. Ay na anak ko. Ada ijay balasiw tao ti asawam nga agtrab-trabaho.
Tapno maipaay na laang ti kasapulan nyo dito'y Pilipinas. Aramidem kumamot at ipagrabangam anak ko. Un ka dinanang. Di ka agdanag tay talang daytoy. Kun agsubliak mo't ladagaws. Rumbang laang. Panunutam tirigat ti asawam. Nagnamay kakit dia, tapat patuludan na kalaang. Di nakapay obligaan nga agtrabaho. Nanang, Ti daw-dawatan na laang kat ti panagbalbaliw mon. Idyamon ti makibarkada. Ipamaysam ti panunot mo iti pagimbagan ti pamilyam. Ay na anak ko, no di kapay laagnakam, jaklamon. Amangan no mauman tuken ka ti asawam. ha? Laglagi pam nga ada pagpatinggaan ti amin. Awan ti umuna ababawi, Jake, anak. Hello, Jake. Hello Sharon, kumusta ka ditan? Nakaawag ka? Kaya't kayo kumustaan nang runa ti anak ta. Kumusta ni Gigi? Di kagdanag, tanasayati ka sa saad ti anak ta. Itultulot kung suksuko na kiti pagadalan. Anya nga iti aramidam ita. Aglablabakit inamurngan mi ka ni Gigi. Nang ron na dagitar aramatan na iti pagadalan. Enton madamdama, aglutap to niti kanan mi. Naimbag man? Agyaman ha. Agtultuloy ko man ti kasta nga aramid mo. Ay, wen gayam. Inyawag kanyak ni Esther agayam ko, nga ilakla ko da kano jay dagada ijay ili. Kasla kayat ko day jay. Ngam, imbagak nga awan ti maikash ko. Mayat na ita, Sharon. Wen nga rod. Kat ti pagsayaatan na, imanugot ni tatang na atintin nagak ti pagbayad ko. Basta maitad ko kano ti kagudwa, kat jay mabati, ison ti tintin na ganta. Kits ka man, noon ti panagkunam. Kayat ko day jay, nang runa kat aday jay ili. Kayat kumatan amaadaan ta iti bukod ta abalay. Isa gumatang tan iti daga, kat inton malpas ta abayadan, agurnong tantomanan para iti pagbalay ta. Wen Sharon, sikat ti makaam mo. Ipawit kuntukan ka ti pagtinag ta. Si kanton ti makaamong agbayad. Ngam ti kagudwa, ibang transfer ko kanon, tamasapul da. O sige, sakton ti makaam mo amang ipan iti installment ta. Sige nga rod. Kan nagipaw itak gaya man iti paggastos yo. Mapanmuntumot ipasyar ni Gigi Kan ikamtumot ang ti paggastos dananang kan tatang. Nakapanak nga rod dito'y Dubai manang Emmy. Kat kaasi ti Diyos, nasaya at tinatumpungak at trabaho. Inggaed ko tinagtrabaho. Gapo iti arapaap ko amaadaan iti kabukbukudan abalay. Kat jakmat na paay manang, ada nagatang ko adaga, kat dandanikon mabayadan. Intalag ko nga rod iti asawak ti kwarta a pagbayad mi manang, gapo taim pagarup ko akas kanyak, kayat namat nga ininot a maadaan kami iti investment. Ngam kastoy matan tinapasamak, manang Emmy. Hello, Jake. Nasayat mo tayo mawag ka, Sharon. Talagang awagan ka ko man. Imawagak, tadamagak no na irwar mo iji bangko iji maudi nga hulog ta iji daga. Ay, kamaudyanan na, nalpas mo't laangan. Sharon, dahit ako matiyawag ko kun ka. Oh, apay. Pasensya ka na. Saan ko naibayad Januar ko yung bangko? Pinadas ko nga minti nakisugal barang manayunan dyan kwarta ko na. Taksang gasat na naabakak mo. Anya? Insugal mo ti pagbayad ta iti daga? Anya ka mo tan, Jake? Kunak manusan kang agsugsugal. Pinadas ko laeng. Tako nada na swerte ka no ti damo na dagsugal. Saan mo ta napasamak kanyak? Naabakak mo. Unay ka mo tan, Jake. Awan asim kanyak. Amom ka dino kasano nga inurnong ko ti maudi abayad ta kumay ti daga nagatang ta.
Ayat ko lamalpasan. Tapno awanan ti pampanunutan ta tintin na ganta iti binulan. Sharon? Ammom asyak lang ang tagtrab-trabaho para iti pamilyata. Sika, awan trabahom. Sipod pay. Ngam di ka pulos pinilit kag sapol iti trabahom. Makabanog mo't kanti kasta nga aramid mo, Jake. Makabanugan ti kinasadot mo. Naglastog ka matang nagsasaw? Kaputa sigat ang sapsapol kat pakpakan ng naklaan dito balay. Kastan di pa nagsasawang kanyak. Abay, Jake. Uray na minsan laang. Pinanunot mo ka di ti pagimbagan ti pamilyam? Saan, Apulos? Isuro ta dumaw-daw na kiti pamakawan itinaramid ko. Amok matabasol ko damin. May subli ka di pa nagpakawan mo tinapukaw a kwarta nagbanugak dito'y Dubai. Kapoy ti kasta nga aramid mo. Di ang karami na kiti pamuspusan tapno may subli ti kwartam. Anya pamuspusan? Agsugal ka manan? Wano ang takaw ka? Tapno siyak tumanan ti mangisalbarkan ka? Naoma akon, Jake. Naoma akon. Tatang, ni Nanang Dayjay? Uwan, Gigi. Kaano nga agawid? Diyak ka mo, anak. Ala, yung kamanganin. Nakaluto ako. Sika nga'y tatang. Rumarak pa eh. Madamdama ako namangan. Papanam tatang. Inaklag pala ba si ti oras si Jayanda kumpare katon nyo? Inton malpas ka amangan. Maturog kanton. Di na kon orayan, wan. Wan tatang. Anyati ko nambakay. Ay na, imawag itay ni Sharon. Kasta unay asangit na. Diyay nalaing nga anak mo. Insugal na diyay pagbayad da iti daga. Maudi kuman atin nagdaday diyay. Nagawan mo't na bain di anak mo. Di lang nagbainan iti asawa na. Kakaasi amang manggad di asawa na di balasiw tao ngam kas jaykit din ti inaramid na. Kunak no nagbalbaliwan. Ngam sugal manan tinasumok na. Ay, por Diyos. Anya nga iti kuna ni Sharon. Diyak mo, no gapula ang itiguran na kan ni Jake. Iso na ibaga na tikas jay. Makisina ka noon kan ni Jake. Anya? Ay, day tati kon kunakaon. Dumtang to ti panawon ama uman ni Sharon iti aramid ti asawa na. Agasam nga ita nagsakripisyo piman nga imadayaw. Tapno may paayan na lang iti nasayat apa nagbiag ti pamilya na. Ajay kumaanak mo ti responsibility na ita. Responsibilidad na kuma. Ay, sapay kumaa. Ta saan nga ipaypayso ni Sharon tinaibaga na kanyak. Tano saan? Kakaase, jay anak mo. Nanang, pwede mo tin sungsubatan ni Sharon dagiti awag ko kung kuana. Kundi nak mo tinawawagan. Apay, mas daaw kapayla ang itidayta. Kalpasan ti naramid mo. Ngam di mawatak mo tin iti pamakawan kung kuana, nanang. Apay anak ko, kasday ka di kalaka ang mapakawan na ka ni Sharon. Aglablabos kamot nga minan. Di mo payam mo nga ilalaan ti panagrigrigat ti asawam iti balasiw taaw. Amom ka din no anya ti mapaspasamak iti asawam ijay. No mangmangan pa'y iti husto nga oras wenno saan. Nanang, Diyak mababalaw ni Sharon no kasday man ti aramiden na ita. Nauman jay asawam anak ko. Di mo't kinunakken ka idin nga agbalbaliw kan. Taamangan no maumaken ka ti asawam kat isina na ka. Jack ka ba ilan no makisina kanyak ni Sharon, nanang? Kat napanunot mo kumaday ta idipay anak ko. Inikam kuma iti patag amin arigrigat kan sakripisyo di asawam. Nanang, Ay, sapay kuma. Tamapakawan na kapay di asawam anak ko. Sapay kuma. Ta saan pa'y analadaw ti amin. Hello? Tatang? Ay na, nasayat mo tayo mawag ka anak ko. Kumusta ka nga ay?
Nasaya at matatang. Kumusta nga iti anak ko? Makaamo kayo paila kumakan ko na tatang. Di ko mabaybayan ti anak ko. Amok ti pagdaldalan ng anak ko. Katsya kon ti dumamdawat iti pasensya iti inaramid kan kati asawam. Awan ti rumbang nga idawatan nyo iti pamakawan tatang. Nagsaya at kayo anak ay kamangak. Kat pagyamanak launay ti panang ipatagyo kada kami iti anak ko. Da kami ti rumbang agyaman kan kagapuy ti anos mo iti anak may. Amok asaan analaka ti inaramid mo pa nagsakripisyo para iti pamilya. Kat sabay la kuma na di na kami kagurakan ni nanang mawal. Kat sabay la kuma na mapakawan mong tumutlaan ni Jake nga anak may. Nagsakit tinaramid na tatang. Diyak ka mo no kaano mailiw-liwag ko ti amin. Sapay ko na maawatan nyo tinagbali na pangandang ko. Diyak pa'y kabalo nakasarita itati asawak tatang. Ay, maawatan ka, Sharon. Di mo mabaybay antipagay mo at di ka pa idagal iti mapaspasaram ita balasang ko. Katamok, adumtang tumutlaang ti panawan nga kinaawatan kayo kan ni Jake. Uwan tatang. Ikararag ko adumtang to kumaday tagundaway. Hindi yung kumabaybayan ni Gigi tatang. Ipatpatag kayo, Nay. Aging gaita, jak pala sungsung-batan dagiti awag ti asawak manang Emmy. Dimteng iti punto at talagaan na umaakon iti aramid ti asawak. Maasyanak una iti bagik, tauray kasano a sakripisyo ti aramidek, katawan gayam patag ti amin iti asawak. Kunak no agbalbaliwen, taimpaay ko amin apan nakaawat, ken pamatag ko kenkwana, ngam awan nagmamaayan ti amin. Sapay ko tapod no ang nagbalbaliwen, kas ko na dagiti nakaikamangak. Ngam no ita, agtalinaad pala akastoy ti estado mi adwa. Dandanin malpas ti kontratak manang, kat kayat kumatan ti makabakasyon, tamailiwak unayan iti anak ko. No anya ti mapasamak iti estado mi nga agasawa iti panagawid ko, ti Diyos laangan ti makaammo. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Sharon. Sharon, pagayam ko, maawatak ti marikriknam. Pudno anasakit ti napasamak ken ka. Tati asawam anam namaem a makatulong ken ka, ket isupay gayam ti mangipaay ken ka iti parikot. Sapay ko tadumteng to ti panawen, a maurnos matlaang ti amin kada kayo, ket agbalin kayo manen, a maysa a naragsak a pamilya. Ken sapay la kuma, ta maisubli matlaang ti sigod, a pammatag mo iti asawam. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris